En ce matin naissant, alors que le monde s'éveille à peine à la lumière, je vous invite à entrer dans ce sanctuaire intime de la prière. Laissons derrière nous le tumulte des pensées, les angoisses de la veille et les appréhensions du jour qui vient. Ici, dans le silence sacré de l'aube, nous nous approchons du trône de la grâce avec un cœur ouvert et une âme assoiffée. Cette prière est un voyage, une ascension vers les hauteurs où la présence divine nous enveloppe. C'est un appel profond pour la protection, une supplication pour la victoire sur les épreuves et une attente fervente du miracle divin. Que chaque mot prononcé soit une graine de foi plantée dans le sol fertile de ce nouveau jour. Que chaque soupir soit une offrande agréable au Père céleste. Ensemble, unissons nos voix dans une symphonie d'espérance, de confiance et d'adoration, cherchant refuge et force en celui qui est notre forteresse éternelle. Ô Éternel, Dieu des vengeances, parais dans ta splendeur. Lève-toi, juge de la terre, et rends aux orgueilleux ce qu'ils méritent. C'est avec les mots du psalmiste que mon âme te crie ce matin, tiré du psaume 94, versets 1 et 2. Je m'approche de toi non avec un esprit de haine, mais avec une soif de justice. Je viens à toi, car tu es mon refuge et mon abri sûr. Je me place sous l'ombre de tes ailes, comme l'enseigne le psaume 91. Tu es ma haute retraite, mon rocher inébranlable. En toi, je place ma confiance absolue. Tu es le berger de mon âme, celui qui me conduit près des eaux paisibles. Tiré du psaume 23. Même quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Car tu es avec moi, ta houlette et ton bâton me rassurent. Ce matin, j'invoque ta présence souveraine. J'appelle ton intervention dans les affaires de ma vie. Que ta lumière dissipe les ténèbres qui m'entourent. Que ta voix puissante fasse taire les mensonges de l'ennemi. Que ta main droite me soutienne et me guide. Viens, Seigneur, et prends le contrôle de cette journée. Prends le contrôle de mes pensées, de mes paroles et de mes actions. Fais de moi un instrument de ta paix. Fais de moi un témoignage vivant de ta puissance. Sois mon avocat, mon défenseur et mon libérateur. Seigneur, je lève les yeux vers toi, le Dieu qui voit tout. Les arrogants parlent avec insolence. Ils se vantent de leurs méfaits. Ils écrasent ton peuple et oppriment ton héritage. Tiré du psaume 94, versets 4 et 5. Dans le silence de nos bureaux, dans le bruit de nos villes, cette arrogance prend des visages modernes. Elle se manifeste par le mépris, l'injustice subtile, la manipulation. Protège-moi, ô Père, des paroles qui blessent comme des épées. Garde mon cœur de l'amertume face à l'orgueil des hommes. Accorde-moi la sagesse de répondre avec douceur. Donne-moi la force de ne pas me laisser intimider. Fais de moi un roc de patience au milieu des tempêtes relationnelles. Que ma vie reflète ton humilité et non l'arrogance du monde. Je te prie de me couvrir de ta grâce. Sois le bouclier qui dévie des flèches enflammées de la critique. Sois la forteresse où mon âme trouve le repos. Que ta justice prévale sur les complots des orgueilleux. Rends-moi victorieux non par la force, mais par l'amour. Ô Dieu de la veuve et de l'orphelin, entends mon cri. Le psalmiste dénonce ceux qui assassinent la veuve et l'étranger. Ils égorgent les orphelins sans remords. Tiré du psaume 94, verset 6. Aujourd'hui, cette cruauté persiste sous d'autres formes.
Elle se voit dans l'isolement des personnes âgées. Elle se lit dans la détresse des marginalisés. Elle se ressent dans la solitude des cœurs brisés. Je te prie, Seigneur, pour tous les vulnérables de notre société. Sois leur défenseur, leur pourvoyeur, leur consolateur. Utilise mes mains pour être une source de réconfort. Utilise mes paroles pour apporter l'espérance. Ouvre mes yeux pour voir la souffrance cachée autour de moi. Ne permets pas que mon cœur s'endurcisse face à la misère. Fais de moi un canal de ta compassion. Que je ne sois jamais de ceux qui ignorent la détresse d'autrui. Inspire-moi à agir avec justice et miséricorde. Que ma vie soit un témoignage de ton amour pour les plus petits. Je place sous ta protection tous ceux qui se sentent oubliés. Montre-leur que tu es le Dieu qui n'abandonne jamais les siens. Ils disent « L'Éternel ne voit rien, le Dieu de Jacob ne fait pas attention » tiré du psaume 94, verset 7. Quelle folie, Seigneur, de penser pouvoir se cacher de ton regard. Toi qui as planté l'oreille, n'entendrais-tu pas? Toi qui as formé l'œil, ne verrais-tu pas? Tiré du psaume 94, verset 9. Ce matin, je me réjouis de savoir que rien ne t'échappe. Tu vois mes larmes silencieuses. Tu entends mes prières inexprimées. Tu connais les intentions cachées dans le cœur des hommes. Cette vérité est à la fois redoutable et réconfortante. Elle me rappelle de marcher dans l'intégrité. Elle m'assure que justice sera faite. Aucune injustice commise dans le secret ne restera impunie. Aucune bonne action faite dans l'ombre ne sera oubliée. Je te remets les situations qui me semblent opaques, celles où la vérité est masquée par le mensonge. Fais la lumière, ô Dieu de vérité. Expose ce qui est caché. Révèle les plans de ceux qui agissent dans l'ombre. Sois ma lumière et mon salut. En ta présence, je n'ai rien à craindre. Ô Dieu, tu es celui qui corrige les nations. Tu es celui qui instruit des hommes, tiré du psaume 94, verset 10. Je viens à toi comme un disciple devant son maître. Enseigne-moi tes voies. Révèle-moi ta sagesse. Dans le bruit incessant des opinions et des informations, j'ai besoin de ton discernement. Aide-moi à distinguer la vérité de l'erreur. Aide-moi à reconnaître ta voix au milieu du chaos. Corrige-moi avec douceur lorsque je m'égare. Ne me laisse pas suivre les sentiers de la folie. L'Éternel connaît les pensées de l'homme. Il sait qu'elles sont vaines, tiré du psaume 94, verset 11. Garde-moi de la vanité de mes propres pensées. Ancre mon esprit dans la solidité de ta parole. Que tes préceptes soient la lampe à mes pieds. Que ta loi soit la lumière sur mon sentier. Je te demande une intelligence renouvelée. Un esprit capable de comprendre les mystères de ton royaume. Fais de moi un élève attentif et obéissant. Que chaque jour soit une occasion d'apprendre de toi. Heureux l'homme que tu châties, ô Éternel. Heureux celui que tu instruis par ta loi. Tiré du psaume 94, verset 12. Je reçois ta discipline comme une preuve de ton amour. Je sais qu'elle vise à me rendre plus saint, plus fort. Elle me prépare à recevoir tes bénédictions. Tu veux lui donner du repos au jour du malheur. Tiré du psaume 94, verset 13. C'est cette promesse de repos qui soutient mon âme aujourd'hui. Au milieu de l'agitation, tu m'offres un havre de paix.
Dans le stress du travail, tu m'apportes la sérénité. Face aux défis financiers, tu me donnes le calme. Je te prie pour ce repos surnaturel. Un repos qui ne dépend pas des circonstances extérieures. Une paix qui surpasse toute intelligence. Que mon cœur demeure tranquille, sachant que tu es au contrôle. Je dépose à tes pieds mes fardeaux, mes angoisses, mes peurs. Prends-les, Seigneur, et donne-moi ton repos en échange. Fais de mon esprit une citadelle imprenable. Un lieu où le doute et l'anxiété ne peuvent entrer. Car tu es avec moi. Car l'Éternel ne délaisse point son peuple. Il n'abandonne point son héritage, tiré du psaume 94, verset 14. Cette promesse est l'encre de mon âme. Dans les moments de solitude, je m'y accroche. Quand je me sens incompris ou rejeté, je la médite. Tu es le Dieu fidèle, celui qui ne change pas. Ton amour pour moi est éternel et inconditionnel. Tu ne me laisseras jamais, tu ne m'abandonneras jamais. C'est une vérité proclamée à travers toutes les Écritures. Cette assurance me donne le courage d'avancer. Elle me permet de prendre des risques pour ton royaume. Elle me libère de la peur de l'échec. Même si je tombe, ta main me relèvera. Même si je faiblis, ta grâce me suffira. Je proclame ce matin ma totale dépendance de toi. Je suis ton enfant, partie de ton héritage. Et je sais que tu prends soin des tiens. Merci pour cette fidélité infaillible. Elle est mon bouclier et ma plus grande sécurité. Le jugement sera fondé sur la justice. Et tous ceux dont le cœur est droit le suivront. Tiré du psaume 94, verset 15. Je prie pour le retour de la vraie justice. Pas seulement dans les tribunaux, mais dans ma propre vie. Dans mes relations, dans mon travail, dans ma communauté. Je désire que mes décisions soient justes. Je veux que mes paroles soient équitables. Je prie pour avoir un cœur droit devant toi. Un cœur qui aime ce que tu aimes et hait ce que tu hais. Purifie mon âme de toute hypocrisie. Enlève de moi tout penchant pour le compromis. Rends-moi intègre dans les petites comme dans les grandes choses. Que la justice coule en moi comme un fleuve. Que l'équité soit comme un torrent qui ne tarit jamais. Je crois que tu peux restaurer ce qui a été tordu. Tu peux redresser ce qui est courbé. Je te demande une victoire sur les injustices que j'ai subies. Non pour ma propre gloire, mais pour que ton nom soit glorifié. Que tous voient que tu es un Dieu juste et bon. Qui se lèvera pour moi contre les méchants? Qui me soutiendra contre ceux qui font le mal? Tiré du psaume 94, verset 16. Ma réponse, Seigneur, c'est toi. Tu es mon défenseur, mon champion. Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Tiré du psaume 94, verset 17. Combien de fois m'as-tu sauvé du désespoir? Combien de fois m'as-tu relevé quand j'étais à terre? Sans toi, je serais perdu, anéanti par les forces contraires. Ce matin, je fais de nouveau appel à ton secours. Je fais face à des défis qui dépassent mes forces. Des oppositions visibles et des luttes invisibles. J'ai besoin de ta puissance pour tenir ferme. J'ai besoin de ton bras puissant pour combattre à mes côtés. Sois mon allié dans la bataille. Sois ma stratégie, ma force et ma victoire.
Je refuse de compter sur mes propres capacités. Je m'appuie entièrement sur ta puissance souveraine. Lève-toi pour moi, ô Éternel. Montre-toi comme le Dieu puissant dans ma situation. Quand je dis « Mon pied chancelle », ta bonté, ô Éternel, me sert d'appui. Tiré du psaume 94, verset 18. Cette image est si parlante pour mon âme. Je ressens souvent cette instabilité. Le sol semble se dérober sous mes pas. L'avenir est incertain, les fondations tremblent. Mais dans ces moments de vertige, ta bonté est là. Elle est la main ferme qui me saisit. Elle est le sol solide sur lequel je peux me reposer. Merci pour ta miséricorde qui se renouvelle chaque matin. Elle est la raison pour laquelle je ne suis pas consumé. Elle est le filet de sécurité qui me rattrape à chaque chute. Aujourd'hui, je m'attends à ta bonté. Je sais qu'elle m'accompagnera à chaque pas. Elle me précédera pour aplanir le chemin. Elle me suivra pour me protéger des dangers. Je marche avec confiance, non parce que le chemin est facile, mais parce que ton appui est certain. Que ta bonté soit mon guide et mon soutien. En elle, je trouve la force de continuer. Quand les pensées s'agitent en foule au-dedans de moi, tes consolations réjouissent mon âme. Tiré du psaume 94, verset 19. Seigneur, tu connais le tumulte de mon esprit. Le flot incessant des soucis, des peurs, des doutes. La charge mentale de la vie moderne est écrasante. Les notifications, les exigences, les pressions constantes. Mon âme est souvent submergée par ce bruit intérieur. Mais dans ce chaos, tu m'offres ta consolation. Elle est comme une douce mélodie qui apaise la tempête. Elle est comme une source d'eau vive dans un désert aride. Je te prie, en cet instant, pour cette consolation divine. Viens calmer l'agitation de mes pensées. Remplace l'anxiété par ta paix parfaite. Remplace la peur par une confiance renouvelée. Que ton Esprit Saint murmure des paroles de réconfort à mon âme. Rappelle-moi tes promesses. Montre-moi ta perspective. Aide-moi à fixer mes pensées sur ce qui est vrai, noble et pur. Que la joie de ton salut soit ma force aujourd'hui. Que tes consolations soient mon trésor le plus précieux. Le trône de la méchanceté aurait-il part avec toi, lui qui forge le malheur par la loi? Tiré du psaume 94, verset 20. Je vois autour de moi des systèmes injustes, des structures qui favorisent l'oppression, des lois qui semblent protéger les puissants au détriment des faibles. Mais je sais que ton trône est fondé sur la justice et l'équité. La méchanceté n'a aucune part avec toi. Tu es la lumière, et en toi il n'y a point de ténèbres. C'est pourquoi je prie pour une victoire sur les systèmes corrompus. Que ce soit dans la politique, l'économie ou même dans les institutions. Fais tomber les trônes d'iniquité. Expose la corruption et la malhonnêteté. Suscite des leaders intègres et justes. Protège-moi de toute complicité avec des systèmes injustes. Donne-moi le courage de dénoncer le mal. Inspire-moi à être un agent de changement positif. Je crois en la victoire finale de ton royaume. Un royaume où la justice régnera pour toujours. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Ils se rassemblent contre la vie du juste. Et ils condamnent le sang innocent, tiré du psaume 94, verset 21. Je te prie pour une protection contre les complots,
contre les alliances formées dans le but de nuire. Dans un monde de compétition féroce, les trahisons sont courantes. Les fausses accusations et les calomnies peuvent détruire des vies. Seigneur, sois mon défenseur contre ces attaques. Entoure-moi d'une haie de protection. Révèle-moi les pièges tendus par l'ennemi. Donne-moi le discernement pour identifier les personnes mal intentionnées. Garde ma réputation de toute atteinte injuste. Si je suis accusé à tort, sois mon avocat. Plaide ma cause et fais éclater ma justice comme le soleil. Je remets entre tes mains tous ceux qui me veulent du mal. Je choisis de ne pas leur rendre le mal pour le mal. Je te demande de les bénir et de changer leur cœur. Quant à moi, que je demeure en sécurité en toi. Mais l'Éternel est ma haute retraite. Mon Dieu est le rocher de mon refuge, tiré du psaume 94, verset 22. Voici ma déclaration de foi pour ce jour. Peu importe les menaces, les défis ou les dangers. Tu es ma forteresse imprenable. Je cours vers toi et je suis en sécurité. Tu es plus haut que toutes les circonstances. Tu es plus fort que tous mes ennemis. En toi, je trouve un abri contre la tempête. En toi, je trouve un refuge contre la chaleur accablante. Rien ne peut m'atteindre sans ta permission. Je choisis de demeurer en toi aujourd'hui, de faire de ta présence ma demeure constante. Je ne construirai pas ma sécurité sur des choses périssables, ni sur l'argent, ni sur les relations, ni sur le succès. Ma seule sécurité est en toi, mon rocher éternel. Que cette conviction soit le fondement de ma journée. Qu'elle me donne une audace et une paix inébranlables. Je suis en sécurité, car je suis en toi. Il fera retomber sur eux leur iniquité. Il les anéantira par leur propre méchanceté. L'Éternel, notre Dieu, les anéantira. Tiré du psaume 94, verset 23. C'est la promesse d'une victoire divine et certaine. Je ne cherche pas la vengeance personnelle. Je te laisse le soin d'être le juste juge. Je crois au principe spirituel de la semence et de la récolte. Ce que l'homme sème, il le moissonnera. Je te prie pour le miracle de la rétribution divine. Un miracle où le mal se détruit lui-même, où les plans de l'ennemi se retournent contre lui. Fais en sorte que les pièges qu'ils me tendent soient leur propre chute. C'est la victoire ultime, celle où tu agis de manière souveraine. Je n'ai pas besoin de lever le petit doigt. Je dois seulement rester tranquille et voir ta délivrance. Accorde-moi ce miracle aujourd'hui, Seigneur. Dans les situations bloquées, interviens de manière spectaculaire. Montre à tous que c'est toi qui combats pour moi. Que ta victoire soit si évidente que personne ne puisse la nier. Au-delà de la victoire sur mes ennemis, je prie pour un miracle encore plus grand. Le miracle de la transformation des cœurs. Je prie pour mon propre cœur tout d'abord. Arrache de moi toute racine d'amertume, toute soif de vengeance. Remplis-moi de ta capacité à pardonner. Donne-moi un cœur semblable au tien, plein de grâce et de miséricorde. Aide-moi à voir mes adversaires comme tu les vois, comme des âmes perdues ayant besoin de ton amour. Et je prie aussi pour eux, Seigneur. Je te demande de faire un miracle dans leur vie. Touche leur conscience, révèle-leur leurs besoins de toi.
Que la lumière de ton évangile perce les ténèbres de leur cœur. Transforme mes ennemis en frères et sœurs en Christ. C'est la victoire la plus éclatante du royaume des cieux. Celle qui ne détruit pas l'ennemi, mais le sauve. Je m'attends à ce type de miracle divin. Un miracle qui confond la sagesse du monde. Un miracle qui démontre la puissance supérieure de l'amour. Enfin, je te demande la victoire dans mes batailles spirituelles quotidiennes. La lutte contre la procrastination, le doute, l'orgueil. Le combat pour la pureté, la patience, la bonté. Ce sont des victoires silencieuses, mais essentielles. Je ne peux les remporter par ma propre volonté. J'ai besoin de la puissance de ton Esprit Saint. Revêt-moi de toute ton armure spirituelle. Tiré d'Éphésiens, chapitre 6. Le casque du salut pour protéger mes pensées. La cuirasse de la justice pour garder mon cœur. La ceinture de la vérité pour me maintenir ferme. Les chaussures du zèle pour annoncer la paix. Le bouclier de la foi pour éteindre les flèches enflammées. Et l'épée de l'esprit qui est ta parole. Fais de moi un soldat victorieux dans ton armée. Que chaque tentation soit une occasion de triompher. Que chaque faiblesse soit une opportunité pour ta force de se manifester. Je réclame la victoire au nom de Jésus. La victoire qu'il a déjà acquise à la croix pour moi. Seigneur, que cette longue prière ne soit pas un simple écho dans le vide matinal. Que chaque parole devienne une réalité tangible dans ma journée. Quand je ferai face à un collègue arrogant, je me souviendrai que tu es mon défenseur. Je choisirai la douceur plutôt que la confrontation. Quand l'anxiété montera face à une échéance, je me rappellerai tes consolations. Je prendrai une profonde inspiration et je m'appuierai sur ta paix. En lisant les nouvelles troublantes du monde, je ne céderai pas au désespoir. Je prierai pour que ton trône de justice s'établisse. Face à une injustice personnelle, je ne chercherai pas à me venger. Je te ferai confiance pour être mon juste juge. Quand je me sentirai faible et sur le point de chanceler, je sentirai ta bonté me servir d'appui. Je me relèverai avec une force nouvelle. Cette prière doit devenir la trame de ma journée. Le filtre à travers lequel je vois chaque événement. Que ta parole ne soit pas seulement sur mes lèvres, mais dans mon cœur et dans mes actes. Fais de moi un témoignage vivant de la puissance du psaume 94. Je rassemble maintenant toutes mes requêtes devant toi. Ma demande de protection contre le mal et les méchants. Mon appel à la victoire sur les injustices et les oppositions. Mon attente fervente d'un miracle divin dans ma situation. Je les dépose à tes pieds avec une foi renouvelée. Je crois que tu as entendu chaque mot. Je crois que tu agis déjà en ma faveur. Je relâche mon besoin de tout contrôler. Je te remets les rênes de ma vie et de cette journée. Je choisis de marcher dans la confiance et non dans la crainte. Je m'attends à voir ta bonté se manifester. Je me prépare à témoigner de tes hauts faits. Ma foi n'est pas basée sur ce que je vois ou ressens. Elle est fondée sur le caractère immuable de qui tu es. Tu es fidèle, tu es juste, tu es tout-puissant. En toi, j'ai tout pleinement. Merci Père d'être mon Dieu. Que l'Éternel te bénisse et te garde en ce jour. Que l'Éternel fasse luire sa face sur toi et t'accorde sa grâce.
Que l'Éternel tourne sa face vers toi et te donne la paix. Que sa protection soit un mur de feu autour de toi. Que sa victoire soit ton étendard dans chaque bataille. Que ses miracles jalonnent ton chemin et te remplissent d'émerveillement. Que tu sois fortifié dans ton être intérieur par son esprit. Que tu portes du fruit en abondance pour sa gloire. Et que ta lumière guide mes pas aujourd'hui. Amen.